Yahenba Brahmana Khoi Punampu Ahan Bada Kurum Zeduna Ngasimu Puduna Laksari Ramayan Gi Samaga Maripudra Mathoy Subatanka Tankak Sida Shri Ramchandra Sabhada Agashtha Munisinga Loinana Wari Shanabagi Mata Hauzik Lejari Ramayana Samaga Maripudra Mathoy Subatanka Shri Ramalakhamanang Pura Bhajang Raghubarang Sitapating Sundarang Kakustang Karunamayang Gunanidhing Biparapriyang Dharmikang Rajendarang Saitya Sandhang Dasarathatanayo Syamalang Santamurting Bande Lokabhiramang Raghukulatilakang Raghavo Rabanaring Dakshine Lakshmano Danbhi Bame To Janaki Suha Purato Maruti Rajaise Tang Namami Iraghutamam Ramaye Ramachandraye Ramabhadraye Vedase Raghunathaye Nathaye Sitaya Pataye Namo Pangu Bharamati Brahmahandang Amurkha Vedaratham Vidbhavi Jat Kiripale Samatreno Bandetan Gurumesara Shri Sadasivanahai Tau Priye Parvati Dasa Bhujja Durge Raghubangsa Birasuramani Prabhuram Ibungu Magi Gunalila Sata Kanda Ramayon se Priye Bhavani Atopa Wakhal Uiba Laitana Thajaba Nungsibaga Loinana Tauko Shri Ramachandra Gi Gunabali Tajaba Matamda Pungning Ani Longdana Thajana Nungsine Hetajarab Hayeng Jibagi Aruiba Matamda Jongi Noro Uraroi Pokngam Drava Sangsar Taibang Ipakase Laina Lalaga Parameswar Gi Tangang Labasurun Gi Thambandu Laina Phangjaba Ngame Kopriye Kansida Wari Tajaribi Singing Daugi Majaibi Madevi Bhagavati Imana Kutlona Jarage Bunga Ai Bunga Sri Mukhadagi Tolakpa Mahamrita Makamana Graba Sri Ramchandra Guna Katha Nanai Devi Taja Tajarudaga Makata Ningba Kaurangba Asum Hele Ibu Makha Parasanga Libiro Nanai Tajarage Sorong Kurum Jari Sada Sivana Priyatao Ligeko Hairiba Ramayan Priye Nongman Nongmagi Uina Lira Gatarak Bawari na Hujikse Ramayana Matang Tangkakadai Wayora Abagi na Habada Ramayan Uttarakanda Haina Kubuk Aruibal Ramayan Gi Tangkak Sida Priye Darbar Sovad Lakmon Magi Shakti Mathaunana Indarjitu Hatkip Sahitaraga Mari Sadava Sahitaraga Mari Tumdava Sahitaraga Mari Nupigi Maithong Jingta Adugumba Kallava Tapaishagi Pangaladuna Lankarabun Masanipa Meghanada Indarjitu Hatpungambani Haibu Wapam Setara Abada Aripadu Manau Dagi Sukang Abadaram Tamui Sogna Kap Manau Bukayagi Matik Nungsi Naluna Sana Kwanbiki Sabapuna Magsulak Mungi Gunbutagat Naki Matang Sida Lakmona Dadi Bunga Pumna Makase Nanau Nak Ngamjabanati Dadi Bunga Nahan Matamama Biswamitra Munigi Kiripadagi Punamakase Nanau Nangamjakiba Maktani Amarundana Dadagi Matingta Nangamjaba Maktani Ko Dadi Bunga Nanaugi Kariting na Punamaktapaishadu Ngamjaruradagi Punamak Baratadu Ngakpo Ngamuradagi
punamak dadagi thaujan tanangam jeba maktani haidana mayam bungram gi soron du da khurum jai punamak peli thagat nai lakmon gun amuka sohanna sidagi makha tarakpada ram Agashtha Munisinga soron singne yengaga muni de badi punamak khangbiriba punamak ubiriba muni de soron da khangjaning bu wafam matang takpiyu bunga kari karam bu wafam no singna da ne hekta takpiyu muni de handak hingsha ba haibasi gi sagai si kamdong na oirakip amarom dana hena khangjaningi bana rabun si brahmun masani brahmun bangshani na hairaga karigino rabun bu hingsha bani haidana mayam na khangna kribase masigi nungda kari artha leirige wari du matang nanai khangjaninge gaba muni de Agastya ne bunga hoy ai bungo na he na khangbira ba maktani adubu nanai gi gunbu sauhan gi khan nanai da hangbira abani na bunga jagat punamaki khangna na ba mawonga nanai soronda paudam jaragi ko takpisi muni de bunga jagasi brahmana mayam semak matam sida brahmana semiba ahan badadi jiba janto atay mayam si haibadi isthabar jangam maidana achat pasu chattabasu jiba mayam pulap se brahmana sem ki baktani madugi manungda taibang miui ba haiba mapokshe brahmana sem taibang miui bagi mapokshi semak ba matam saisida ahan bu oina semi ba miui bado madaida brahmana hai se nang jagat lila si yauro adaida mana karigino aibu sembiribdi karigino aibu lila yawaina takpiridi maramdu takpiyu aibu sembibagi hai jagasta liriba satpa sattaba jiba panba mayam sigi matakta nangna lusingbu oiraga mayam si sason oiraga nang lila sida yauro haiba madui pamdebu maramdi kadai degi kana daba ariyambada asugyan jiba mayam sigi ningthau oidana mapu oidana sason oibai karagi tumin kang kaujing haro upal wapan nami sinang sanga usik oya mayam si mapu oibai tali pamde sini brahmana dat ikai daba siga ai makichin thakta ai nangi puksen jiba bu sabmana ne nungsiba ngamdaba nangi thamoi wakhalladudi ngasi makhaidagi nangse hingsha bu aro sapire oire khodakta heti aina kaure magi maming hingsha bu oire hairi ba heti si magi maphamda brahmana puksha mazaibi ma bidut kesari haina kaubisi masu brahmana pupini haibado manjati lamsat phajati lamsat kap jagasi manamana basakta mine haibu gumadana brahmana pukshava lamsat phajada bi mazai bi bidut kesari sa masiga heti haini kobu hingsha bu oiriba ani se yumban bagi mari thamgri sumoidana ani duna yumban bagi mari thamdana lila makhan sanaraga lerakpada matamgi khongloi matung ina mandar parbot aina kobasing singyang aduda ibi me bidut kesari se garbhavati oiraktana garba sampurna oidana maphamduda angang ama poiba angang sha lamsat phajadabi mama mapa ani dugi swabhab tuna maram oidana masa angang pokbuda ngairi bada karibta khandana hundok thana masakre masagi nungai ba yengaga angang do
lamja sara oina kanasu magi damak yengsinbinaba leitana hundokpirame angangdo kappa yaba matom ta pangkap ta kappaga leipa satkrabani anidudi sumoidana ahing nungthin khangdana angang sina numit humni pangkap ta kappagi khonjinsi thengnarure shiva mahadevana kadaidano angang ama ahing nungthin numidang khangdana pangkap ta kappiba sibu devi durga ne bunga kari kya kadaidano angang kappibya devi Khodak ta ibi mana salaga yengukanda angang ama masapu na makado humanga piga loinana yang haida basakta mamada sita kusukumen mucok musilaga kappagalera basaktam du thengnaruri ibi mana mabungugi soronda bunga angang ama mapamsida kanasu leite matumdani kappagalera misi Mahadeva khudakta haidhar mandar parvat yengi siva durgani inu tawrusidi yengi kanana langam bakaramanu ure mama mapa ani hundu ambangangsi oh niti leitaba heti bidut kesari nasab pokthoga asup minung khangdana hundu oga tanamisibu angang Nangi damak ni taibang pansida kana leitre nang kanana yupini nang bukana thagpini maramaduna se nang angangi matau oiranu khodak simaktada nang bupupana pabung heti gi matau gum sauro sango kallo bor pire mahadev bor khodak tamapagi matau gum pambum sauro ga chup lepi lepabada mahadevana hai nang se sakti punamak na tinjaro ko sastra punamak nang khangbu oijara veda punamak khangbu oijara napambungi pangan sakti jagat marul humsida nanga manaba leitaba orasanu nangi naming aina sukesh haina thonbiramage ko matam supada nang manggol oihora ibi ma durga nasu nang lepna imagi bordagi manggol oihora sale na haira maga siva durga ani hangre giri kailas lehore sukes haidi ba sukes si masina matam khara leiraba tungda gandharba ibi ma amaga luhongdana magi masa nipa ahum Pangi Matsanupa ahumdi Maileban Mali Sumali haini koba masa ahum sini haidi ba masa ahum se masina kangam saurukpa mapabung sukes na Veda Shastragi Vidya punamak singado tamuba leitana Mahadeva thaujana khangaba adugumba sukes na tambire masa ahum maduda section na nungsina Sastra singado khangba haira aba matungda ahumsi brahma koba devatabu ning in kallaba tapaishadani ahumna ninga iba brahmasi brahma ahum dugi kallaba tapaishado madaida khangba ngamdradana ahumgi mang aduda laktana hai nakhoi ahum kari pami aibu ningba apamba hairo namangda ai lepe ahum do mit Pangaga yengakpada Brahma Devata Birinsi Mang aduda sayang murti ngan birarabada Prabhu nana khoi sorong khorum jari ho mangoloyo kari pami na khoi na ibun ningba apamba du hairo Prabhu nanai marul ahum se ngamjaga marul ahum se da ai khoi bu kanam tan mai thi be piba haibado ngamdaba oihan biramo Brahmana oh na koi ahum na ne marol ahum se laina joi ngamjaro ko tawbagidi Vishnu gi khubak tadadi na koi maithi ba phang ko atai punamakti ngamjaro aisha le haramaga Brahma si satkre ahum sidagi nungai ba ipakta tawre matam khare leirabada jawbon oira abada
Gandharva ibim ama Mahadeva buningsab Mahadeva gi thaujana masa ningol ahum phangji hairiba masa ningol ahum se masiga hairiba mali sumali mailaban ahum siga loinana makhoi ahum luhonge asum tawdana makhoi se masina mathang oina sandolakpa santan se yam sandolak makoina sandolakpagi maruiba santanda birabasu surik jaigo kapan talabhanga sinhanada madhava nandana parasta akampana sonitaks biralaks satrajit haina kauruba masa singasi phangi maraktuda mailabana masa ningol ama phangi mana phangjariba masa gi mingna nikasa Rabun bu pupi mamani koi bunga takpiyo mani de sumoidana hairiba masa mayam singa sidagi matang oina asum sandok lakpada masing ayam sandole hingshabagi sagisi Prithvi se hingshabatan kiri inner e haibe yare bunga yam krab hingshaba mayam Makhoi mayamado makhoi gi mafam saba kadai da aikoi se leigadage adana wa tanaraga khanarakpa matamda aikoi se aikoi gi oiba akaknaba mafam ama lerasi lankas da aikoi na leiba tarabdi lankasi konungdi kana sahangadage na tanarakpa da o Laigi Kudaibu Wiriba Laigi engineer Bisakaramado Maheta Sahal Sedana Bisakaramado Kambu Dunat Ngam Dana Lan Tauraga Pare Por Bisakaraman Aibu Kadigino Mayam Sangan Aibu Awaba Pi Paraga Pubirak Pagima Hey Nang Mapam Sida Kunungamatang Sao Hagen and Jagas de Queen Kunung San and Abaninang Haloi Puroi Sairoi Ko Nangi awat pa masak matum punamak ako'y pini se mapamdira konung sao hek yeng bada nangi haijaba bidya punamak ado puthok ta na jagat sigi manungda khwaidagi phajreba konung khwaidagi phajreba leibak ama haibado nang semo bisakarama wafam se masai sida o mafam sini ne matamama garurga Pawanadev nungsit ka anina lan ting na badagi uy kibaliba langka. Pare ay ngamoy hayru bada hingsaba singchi kubak tagi nantok pa yaroy kaidawni adunadi ay hat ka daw banati. Sao hayriba kunung seta masabira magyadana bisakarma hayriba sauraba singdon. Sumeru haina koba singado madugi napom phukga pairakhiba adugumba lankani iron nungda yuthak humbudra thakta yuthak humpudra aduk sauba saugraba mafam se mana section na ahan bada konung shadringai lanka gi akoi basi sanan sekpan phat jadsi Sekpan sema bamatungda magi lambi thong sathok sasin mai kai punamakado amaga sathok sasin khudong shana na bamawong da section na ahan bada sekpan lang khong shalaba matungda lambi shembal raba matungda mai kai mari ki khwai mayai oiba mapamdo madu yengaga langka gi konung she bisakarman sa Sanana manina muktani hirana ratona tampana lak adu boydana semki manaharni asmoydana hairiba lanka haiba mafam se sem sab loiraba matungda leibak adugi ningthau oiraga mailabane Maline Sumaline Makoi Ohumakado Maduna Sapanana Leibak adugi ningthau oiraga palakhibani bunga madugi mathang tainarakpada kubirana amuk ningthau oiraga palai tainarakpaduda rabona amuk ningthau oiraga palai
Rabon gi mathang da handak ai bungugi dayadagi bibisona leibak adugi ningthau oiraga panjarari basini ko Ramachandrana ngaiko muni gi wari duda khare samjinna su libi khare aina khangjaningba marakta yaukhiba matang amada ngasai Lanka haiba mafam asi Biswakarmana saramdai matanda Biswakarmana ningsingkiba Sumeru singi napo mama pairaga samadrada tapa Yutha kumpudrana iro nungdo kumputara mana imai takaduda mafamdo Lanka Biswakarmana sagi haiba garurga nungsitka lan thengnei haiba masu Wari do kharam masa khaina Libi khogaba muni de madumatang ay tajaningi Agashtha Munine bungo Hoy wari do thoidong na ay bungo na taning amoydra khandana samlap na lije kre ay bungo na tabi ningi hay na tagpirabani na wari di atay nate garurga nungsit ka anigi khatnarakpagi sauraba wathok amada uikhibani Lanka hay na kuwalay bakasi Takpuyo Gurudev. Madu khare sandok na takpuyo. Bunga. Purva kal matamamada santapan hay na kong brahmol malerami. Hay di ba brahmon se masina sana lupasi. Marang kaina. Pay naga tampirami. Sana lupa mayam do mana pairaga thamjarami haibagi wani jagati omor kana sunate do matam sangna punsiba kharate na punsibagi wani aduna mana taliba marando mage aruiba matamna laaba kandadi loinaraga puraga satpa yaba natabani no hundu ame satkre matamdu da mana pukshaba masa nipa ani lehuwe super tap amadi Bibhas aidan. Hairiba super tap bibas ani si ahanna super tap ni bibas na manaw ni. Ani si mapalaitraba matungda thambiramiba sana lupa koti humphurong gi matukta pai daga thanamiba mayamdu kalak narai. Mayamado mayambung ahalloiriba super tap na pulapoy na paisilaga manaw do magi makada lehan. Matam khara leraba kanda mayambung do na pulapoy na paisiliba sana lupa mayam do mihaurak padagi daday bunga dada na pulapoy na paisilaga thambiriba sana lupa mayam se nanaw gisu saruk yauri ipa do na thambirambani nanaw gi tangkhayam pibiyu Dadagi tangkhayam loro isilinaw tangkhay tana yen pham thoi yen thok piro mayam bung supratap na hay kaino nang ngangi wado ha ipa duna thanambalani nang aigi pulapuna dum leje sanu karigino nang na igi nangi nam khai dok leimna samane khoini pulim ni hai dade bunga Sumi dada isilinaw puli adubu jagat haiba sidi aigi haiba tongan nakai sengna thamjabaduna khudong sharui gadrai nanaw hangatsa ai nabu phattaba yaroi pulap ipan thanamani iyambana khurji paidorni ko nangi darkar lebidu iyambana pini teimu manung yumba basana doribni ko se nangi aigi tongan khaidu yade thingjin bidi Nungairaktre bibasasi Nungairaktabase asum makoy ni kaglayring edi paramido Yung pala ito atop yumnak sagay dagi mau ani lerakpa masa lerakpa kanda di magi oiba satado nupi singduna masa singduna insin narakpada bibasasi Mayam bungina kana haijabasu yangamtaba aduga super taba duna sumasi sumi ko inaw gi suma yumma panjaram ni mai sharuk tongana khaidu pigrege du su leitaba ma pulap sum paishin ningbagi mawong du ubada haijaba ngamdraba bibasase
Basista Guru Brahman Ginakla Lai Tawaina Muni Mang Sanction Jerek Muni Nanai Laksay Surong Kurum Zeri Bunga Kaidong Lamba Hayo Nang Kanano Hayo Kari Hainingi Ipai Naklak Bamaramdo Hayo Tas Gurudev Laksari Ba Ai Santapan Hainang Koba Brahmondo Mana Pukshava Masani Aigi Ming Bivasu Kowi Hayo Kari Haining Bipata Ipaduna Aikoi Silinao Ani Tambirami Aigi Takta Iamba Malay Super Top Oh Adu Kaidorab Ipaduna Tambiram Belantum Sana Lupa Punamako Dadana Pulapoina Passion Gre Manao Aigi Saru Pibi Haibe Yatre Hojixida Isilinao Aikoi Nisi Ipaduna Tambiram Belanina Aikoi Ning Kisharu Yaurimni Masi Aigi Pang Talk the Bereni Muni nong tadi bisar uibiu Wapam simetang hangasage nanai Muni jaga the luxury Muni de Muni basistana nang na haidi buwasi na padu na tambiram belandu na sinanaw ani yentong na ba tongan bibiro sinine hoy maduni ay dadagi mapam da haijabeda dada na amat piro ina pulap may kubak man tamkraw Maramaduna Gurudev Masibu ay sumpangda na tuoda ay pangdabadi adi Taseng wapam sige pa buhayo harap di ko Beda na kari hari Mapado na tambiran balansa Saruk mga tokbagi ahum na Mayamba na pangni Atuka Lemahuli ba saruk adubo na Manaw na pangni Atuka Matsin manaw yama agana Kaji kena besangda haibadi mayamba kwai alui baibasina mayamdagi kharadi adum hengadoba thangnabaduna mu manaudagi kaji amu hengadoba sumoidana niyom si bedana thambirami he baramaduna lando nayambung na pulap oina phangbasu yade tangkhai yenbasu yade mase bedagi bidhani bidhini aduna lando nangi phangdabadi yaroi phangpham thoi saru ahum manga topagi ahumna nayambana anina nakna se nitini phangadamni Gurudev adudi nanai wapam sibu Gurudev na muktang bisar uibigadra hai ai chalaga bisar oiroi ko aina bisar uidraga sunnayam bungduda nangna nungsina hayu soidana yani yabam toi bedagi wapam ni ipana hairi e chalo Pare Gurudev adudi ay hangatlaga yengjerurage karigumba yada maya raktaba taragadi maya ida ungta lepaga Gurudev bisar si uibiuba hoine se ahambada ungta hairuro yaraktragana kari leige do mukta naptare dana salo hairuro Pani adudi ay satsare haidana basista guru kurum jere maga la e bibasas mayam pung mang sangsan jarakdana dadi bunga nana usurom kurum jeri Bunga kari hainingi iyambada hayo tasi dadabu nanaw hangat sabani handak ipana tambirami balansi dadana nanaw gi sarukshe pibiyo haiba yadabasi bedagi bidhi matungina guru basistana takpirakpada ipana tambiram balan adugi manga thongna yenthoaga ahumna Nayambana Pangadoni Lemhoriba Aniduna Manauduna Pangadoni Shumoidana Takpir Edadi Bunga Maramduna Bedagi Bidhi Kaidana Guru Basistana Takpir Pamatungi Nanaugi Saruk Anidu Pinabiruba Super Tam Dat Ganunang Ha Hey Murkha Dadabu Takpirishu Dat Imung manung isilinaw giwabu nang mida pagdam muribu wakat lurib karigino. Ha! Nati, imung si yuli bro. Hey! Nang lanyam pambra kay bumune nang, hey! Nang ginasat ni saging agisat ka dabalam sa ninhe. Iyamba na pulam sili hay sida nang para. Hey! Hey! Nang ginasat na nang siya nga sima kay dagi samu. Alo! Sabi sa iba Wapamdo tarbada bibasas
लन फंगबयानबने हंगत सरुरग समू ओलो इन साफ तौरक बदुदा हे साउनिंगरदन दादे बुआ कइनो ताकपीरी दि नति आई लन पीबी ओइना हायरग समू ओलो इन साफ तैरदी दादसु थेंगू ओलो अनिदो साफ सैनब इकुई कुइदना अमन समू ओला विवास मनाउदो मयामुंग सुपर तातो मधुन थेंगू ओइरगा अनिदा थेंगू ग समू ग ओइरमिना मखोइगी लेरमीब सना लुपा लंथुम मसा मसु परिवार दु खन्नरक्त्रेदो माई माई हैनबी समून बोन उरक्ता हैनब उमंग की चखरे थेंगूदुन माई हैनबी इसिंग लोमन कुम चखरेने अनिदो संसार ताइबग मियोइबगी वाखन की वांग मद सत्खरे अनिमक लन पाम्ब्रा हाइबबु साप सैनरक्तन सुमोइदन मतम सांगन लैनरक्ब नोंमगी नुमित अमदी समू ओइरब मनाउ निपा विवास्तो मदुना इसिंग खौरांगक्तना इसिंग थक्याइदन पाकब इपाकमगी तोरबान तमना हाइथरुब मतमद मयाबुंग सुपर ताबन उइब थेंगुदो मनुंगदुद लेरंब वा ओइर मान इसिंग थक्बगी हाइथरक्तन मना तोंदुन इसिंग सिंखत मयादुद इसिंगदु सुन थक मदैदा नहान मतमगी थरुम साउनिंगिबदो मदुगी वाखन अमरोमद महौसान सागी गागी मपोक्ता अमुकसु पोगलकबनिना मागी मागी अंगंब शक्ति तानदना हिंगनरे इब पुंसी मरेनिदो अदना सौरब समुद्र माई जगादुर लागी सिंथकबदुबद ओ मसिसारगे खंदना सौरब थेंगुदना समुद्रगी मना तोलदु ता पारग सट चिंधरकबनी समून मदैद खोंग खोंफम थेल्लग होट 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 मना तोलदु फुक्केदन थेंगुदगी होनरकपा थेंगुदुन सु समुदुगुंब सरुकनी तोइन साउन लेरिब थेंगुन समुदगी पांगन हेन कन इसिंग लोमदा गे गे गरे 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 सिंधरक समुन नम पोलग कंफा लोमद कागे न होनरक समु थेंगु अनिन पानरक लानसी अमन कंफान सिंकके अमन इरुनुंग सिंदगे अनिगी थेंगरक लान अमन अमबु नमनदन थेंगरक लानसी सही सा मखाइरे ओ मुनिदेव सही सा में सुमोइदन राम अनिगी कल्लब लानसी थेंगरक महौसाना वाब सब मानब अनिगी सैरक्ता थेंगुन इसिंग हैनब जीवनी इसिंग अदुम लेजबनिना मागिन पांगंदु मयेंग फन तारबसु अदुकन सुक्थबसे समुग मानदी हाइबदी समुदी कंफान हैनब जीवनिदो कंफान हैनजब जीवदुन इसिंग इरोनुंग अदुद कुमथरग सही साम सुपन लान थेंगनरक मतमददी मागी पुंगनिंगी वाखल हलए हक्चांगी पांगनसु मयेंग तासलम उपाय ने लेरक्त्रब मागे अरुइब हाइबदु ओइरद्राइन खल अब मतमदुद समुसे आई करी उपाय कमदौरे हाइरगा उपाय सदगी लांथोप ngमगनी हाइब ताजद्रे पुनमकी मपुइब परमेश्वर दो मागे सुरोंद संजब नतन इबु कनान कनबिररो येन खलक्तना ईश्वर की माइकई तद पुंगनिंग से असुमसुम संक्षिलई मतंग से यौरुपदा बिनातागी मसानी पागरू पाइरग मसंजाक थीरुने आइदन माइकई मरी लाई द लेन सुम पाई लांगपदा सौरबा इपाक अदुगी तोरबान समू अमग थेंगु अमग कल्लब लान पाल लेरंब सक्तमदु हे उरुबनी गरुन अइने इसिंजाक लेते कदाइदगी थीरुदगी अइने लेने थीरकबदी तान सारे अनिसे हेत पुखरगे आइदन गरुना सौरब समू थेंगु अनिसी वाइधरकना मागी खोंजाउ अदुना अनिदो अममम ताप ताप
पायरगा नोंदोन माइकई तमना पायरगा लापनी गरुड़ मधु कदाई वाइद सागदगे न महौसान उसेकनी उसेक से लैमाइद थमग पोत साबदगिदी अवांगबु उगी फैराद तोंगग साबनी एना हैनजब उसेकी सजनिदो अदुना करंबु उद कदाई वाई उसाद तोंगग मसिबु सागग फगदगे न लैना असौबु उजाउ येंगग सुम पारकबदा सौरब श्यामल कोब बोट पांबी हिपी हाइरिबु उजाउदो मधुन सौबसी युथक हुम्फु तरा सौना संदोक्लिबा मागी मसामरी ओ असिद सौरब खोंनांग बोलमदी लेरेसे मासिगी मथक्सिदा संगगा तोंगगा सारबदी आई नुंगाइना सारुबा यारनी असुमदा दुम पाइरगे लाइक लेना पायरगा लापदा सौरब उगी फैरा द गिट हिनिलुबदा सौरब उगी उसा से गरुड़ की लुमलब भार अदुने सौरब समूग थेंगुग अनिगे अरुंब भार अदुग पूब ngam किद्रदन उगी उसा से बेक हेतिक थरक मतांग दुदे नोमदोन थकदुदगी लाउ थरे लयामना हाय गरु मखादुदा तोप तौरग फमिब ब्राह्मण मयामदो सोइदन प्राण थारब तारे मांगई उसादो लाक्तन लंगथो नत्रबदी ब्राह्मण हाटपगी पाप फंगब तारे हे लौरकदा गरुन मांगई करम नोइद मयान उसादो ताप तसेग मसा पंग खपग पाइखलकबनी सिदगिदी लैन कदोम द लंघिगदै उसा से फैरेंगन पंग हे लंगकदा सौरब उगी उसासिना संदान की देश मियोई लिशिंग अहुम लोम ताप पापी संदान की लेबाक अदुर सौरब खोंनांग मसादुन फुजिलगा दाम हेताबदा संदान मयामदु इरी वइना ख्याव मांक बुंगा बेदना हाइबदु सबसाना थोएको हा मुनिदेव करिबु पुंगा लैबाक अम खुल्लम पानब मतमदा वैष्णव अम साधु अम तवरबसु याउदब लैबाक अदोक लैबाक खुल्लोइना पानब ngamdi वैष्णव साधु हाइबदि सोरगी माइकैदा पुनिंग संजबा जीबबु नुंगसी हैबा अदुगुम मी अमत्ता अनिदा वरबसु अमत लैतम फिंसाद लोइन लेरब संदान मक्तन लेब लेबाकदो लेबाक अम खुल्लम ओइन लिंगग पानब ngamde हाइबदो सबसाना तारे हाइजेबनिदा कमदौना संदान की लेबाक अदुद ईश्वरबु नुंगसिबा धर्मद पुनिंग संबायदो अमत लैतबना गरुड़दुन सोमदगी मी कनरबाइन फैरेन लंगकपद अतैददि ताद्रदर संदान खुंदुद तालग खुंदो पुलप ओइन ख्याव तुमे हाइजेबनि दैबो ओ मुनिदे मखाताबियो सिदगिदी गरुड़दो मदुना आई मसिबु कदाई वाइद सारुरगदगैदन लैन पायरगा असुम ओइना लाकबदा सब मेन तारक्त्रदन ब्रह्मा को देवता की माइकैरोमद पाइखलक्तन प्रभु ननाई मसिबु कदाई वाइद साजौगे मफम अमुक्तदि ताकपियु ब्रह्मान ओ नंग मधु सागे दिसे सुमेरु सिंह सिंयांग थकदुद पाइखलग सारो अदु अरबदी खनाम लेररोय भालो अदुदि न वु पाइखलक्तन सुमेरु सिंह सिंयांग थकदुद थमगा अनिदो गरुना मया लाउन सात एक का खलकबदा सिंह शिलकबद गर्भद कुट एयोठिए मतौदु उरबद नुंगसित कुबलाय अदुन गरु नंग नापल ओइमली है गरुन ए कइनो थापि नंग मिगी लान पानजरिबा अनिदु नापन ग लोइनना ngasi फारग पोरक्तन मफमसे तौरिबा अमरोमदा आई मंगाइरे नापन ग लोइनना नंग ngasi तौरि मयामसे येंगनिंगदे है गरुन कइनो ताकपिरिसिब सिदे कोई सागै की इज्जतनी आइगी थौ तौजबद कइनो नंगन खुद थिंजि लैबदि है
Wangang phajana ngangmu nangi phanana ba takpiraga nang nengon onsilai bi hai taunu nang gumba kaisuli taba garur kari nang gum kaisuli taba gai hai nangi sumeru singde golona phukaga samudra da nammoi bro ya hai rugani garurna o sumeru singje ga loinana aibu samudra da ipak da nam gaiba hoine kari nangbu namjil loi bro Balo, ada di nungaire pawana, nangi natik tudum yang ningi la, nang na singa sega loinana garur ibu samudra dan namge na haije di dosa, garur ai tamho, sing sigine laibak lairik amatang nang na pukaga samudra de ek lang bungamba, ai nangon de guru kange he, ko la. Nang na animag lang ni heaven at redo ay yaw na sing sige lady kamatang nang na pugal lang ba na guru kanya lao nung sino nang isin matoy na pay nang kangoy driver na nung sito no humage na bikar lang agpada garu na mag sauro sarung ado sar pando laga sauro sumiru ay na kumbasing si pulap masana kuppagatam kipani Sedangkan nung sena, saur singa tu gulu ni garur kau pukak lang agay dan unapasa sa bayu sakti pun na magpugok lang tan perlu itar ko humag pun na pukani hay dana sakti pun na magkalu ni garur ka aduk lan makasa tarakadabu wari prasanga di kala din da barnon jarge tabi di bara saiga na ridhi sudakarun gidamak Shri Radha Govinda ki namamrita sonbira gari di bisaram Sitaram hai ba namamrita sonbira ga rasaiga na potha biga dogo oi